Malɛ kɛ run waŋ. Ɛ ɣän Ci Brown Bol. Ma thiec ɛmɛ bɛ lath nhiam Bravo Kiss. Bravo Kiss. Ɛ my young brother. If I were you, ɛ ɣän ji̱n ɛ puc. Ci dee ben kä live fan. I mean, ci dee ben kä live fan bi ben apologize kɛ min ci rɔɔdɛ la̱t. Lo bi ben apologize one week later. Ɛ ci mess up, ɛ cɛ rɔɔdɛ riöp, ɛ cɛ rɔɔdɛ riöp, ɛ ci nɛy diaal cikɛ gaak somewhere. Kɛ dee riɛ wä dilɛ puc ma gat dämaar, I mean, ma gat, ma young brother ɣöö mi thilɛ mi ci tuɔɔk. Dee riɛ wä ben raar one week later, ɛ ci ŋuak diaal ɛ cikɛ jiäk. Who will be convinced kä your video ɛ kulɛ ben raar kɛ jɛ pan bi ben apologize? Thilɛ ram bɛ convince. Kɛ wä mi go̱o̱r wä dee na convince. Ni ɛn cäŋ ɛ tuɔɔk kɛ jɛ ɛ riɛk cɛ ji̱ dee naŋ 12 hour. Kɛ riɛk ci nɛn kä social media. My young brother. A wa mac puɔ̱nydɛ. Thilɛ tol mi la wä nhial baaŋ mi ka̱n mac dɔp thaarɛ. My message dee kä ji̱. Ɛ ɣöö ji̱n ci dee ben apologize one week later, a ci ŋuak diaal jiäk. No one will be convinced. Mi ɛ thuɔ̱k ɛ puc ɛ lät yɛn i̱ movie ce̱tkɛ mi lar yɛn ɛ i̱ ji̱n i̱ lät yɛn i̱ movie. I̱ kɛ mi ca cut ni wal. Ɛŋu bëë raar kɛ jɛ mɔ kä dee yɛn cäŋ ɛn bia wä cut kɛ jɛ. Kɛ ɣöö cia thur ni kɛ gua̱a̱th mi ci wä. Ɛŋu lɛl, ɛŋu wa poth kɛ jɛ mɔ? Kä liip yɛn cäŋ ɛn bia movie wä play kɛ jɛ. Kɛ wä ɛn cäŋ ɛ pan ɛ bäkɛ wä nɛ ci yɔ̱ŋ raar. Kä video yɛ guɛckɛ. Ɛ ɣän i̱ ciɛ jɛn the movie. Ciɛ jɛn the full episode of the movie. Ɛn i̱ kɛ part of it, lät yɛn kɛ tɔ. Kɛ ɣöö lar kɛ jɛ wa i̱ ɛ ji̱n i̱ ɛ part of the movie mi lät yɛn ɛ. Kiɛ comedy mi lät yɛn ɛ. Well, why bɛ wä bɛ raar, kä ciɛ jɛn cäŋ ɛ bäkɛ jɛ raar. Dee yɛn kɛ kulɛ dol, dee yɛn kɛ dol, ce̱tkɛ mɛn ca lar i̱ dol yɛn kɛ kɛ. Bikɛ kulɛ bä raar ala full episode of the movie. Ɛŋu bɛ raar kɛ cäŋ ɛ panɔ? Kɛ ɣöö ji̱n ci dee ben kä video kɛ one week later. Ci dee ben kä video kɛ jɛn one week ɛmɛ. Kä ci ŋuak diaal jiäkni kɛ cäŋ ɛ pan. Ciɛ jɛn ɛmɔ, so duɔ̱ɔ̱r kɛɛliw lɛ gua̱ndɛ ja bɛ ŋal thia̱k kä thia̱k. There is no one bi convince kɛ jɛn ɛmɔ. Cɛ jɔɔc i̱ tëë mi ci tuɔɔk ala thuɔ̱k. I̱ ben dho̱o̱l lɛl i̱ lɛ bä raar ɛn te a pa̱ny cɛ thil mɛk. Rɛwdɛ bä kɛn dhɔɔlkun tëë kulɛ jal kɛ video du kiɛ jäl kɛ telephone du kiɛ jäl kɛ your account. Lar kɛn ɛ wä nɛnɛ ɛ inɛ mɛ mi ci kɔn tuɔɔk ni kɛ kɔr ni kɛ kɔr gua̱th ni ci wä ɛ jɛn dhɛ diɔ̱ɔ̱k inɛ nɛ mɛ. Why? Ɛ? Kä cɔal kɛ ni kui̱ nɛy thar kä ala wä duɔ̱ɔ̱r ca mess up kɛ jɛn the entire week. A gua̱n duɔ̱ɔ̱rä la bä kɛ correction. Mi lät in yɛn ni movie puc a lät yɛn ni kam mi diɛn cäŋ ɛ pan. Reaction ëëdan ëë cia nɛn ɛ jɛn cäŋ ɛ dee ben kɛ ji̱ live. Ci dee ben bɛ live one week later ɛ ci ŋuak diaal jiäk. Ji̱ käny ɛ nyieenyni kɛ ji̱ Bentiu kɛ ciötdu. Gaa jakä rɔ ɛ nyieenyni. Inɔ thok duël lan kɛ liw nyieny na kɛ ɣöö nɛy ti kui̱c ilɛ support lar kɛ jɛ ca ji̱ dee kueth. Ca ji̱ dee cu wä cak diet kä wa ci wi̱cdu jiääk. Ɛn ɛmɔ ɛŋu thilɛ yɛ mercy ɔ cɛ nɛy diaal cɛ kɛ cabaku cɛ nɛy diaal cɛ kɛ mess up. Ma young brother ma ɛŋa bɛ convince nɔ ɛn your live video yɛ fan kä ɣöö ku nɛy lɛ ben convince kɛ jɛ, no one. Ce̱tkɛ mɛn cä lar. Mi lät yɛn ni movie la thuɔ̱k yɛn i̱ ka̱n dhɔɔl diaal ɔ tɔ̱. Ku yɛn ɛ lɛ go̱r pek ɛ cäŋ bi wä ben kɛ jɛ raar. Ŋot ɛ bä dee yɛn ɛ la̱t ɛ lɔw dee yɛ lɛl jɛ la video. Cia dee la̱th ni jɛ live ɛ ba nɛn ɛ entire nation kɛɛliw kiɛ entire world kɛɛliw. Cia dee la̱th live. Dee yɛn ɛ lɛl ɛ la movie, I mean, ɛ la video. Mi ci dee wä kä social media. Where in the world the such thing hit social media? Well, ce̱tkɛ mɛn cä lar. Thilɛ mac, thilɛ tol mi la wä nhial mi ka̱n mac dɔp thaarɛ. Nɛmɛ cäŋ bia muc kɛ ciök, cäŋ bia muc kɛ ciök. Something really happened. Kɛ ɣöö ciɛ jɛn cäŋ ɛ pan dee bɛ ben kɛ ji̱ mɔ. Ci beni kɛ jɛn wäärɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Kiɛ bakä däm mɛ cɛ bakä yɛ mɔ kä Uganda. Dee ben raar kɛ jɛ ku dee riɛk ci nɛy ci liɛl piny. Dee riɛk kulɛ ben nɛn. You are not convincing me. Kä I bet someone like me out there. Mi ci lɔcdɛ jiääk kɛ nɛn ëë ca nɛn ji̱. He, she is not convinced kɛ your video one week later. Ca ma yiëk dɔp cu tol kulɛ lɛny. Ɛ ɣän Ci Brown.